Канаш хулин тиевӗ пӗр транспортран теприн ҫине куҫармалли центр пулма пултарӗ. Ҫакна тума муниципалитетӑн пӗтӗм май пур. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Канашра пулнӑ май пӗлтерчӗ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев вакун тӑвакан заводран пуҫланчӗ. Йывӑрлӑхсене парӑнтарнӑ предприяти ура ҫинче халӗ ҫирӗппӗн тӑрать. Иртнӗ ҫулта 4200 вакун кӑларнӑ пулсан, кӑҫал 1000 нумайтарах тума тӗллев лартнӑ. Кунта халь хопер валли рама пуҫтаратпӑр эпир, цементовозӗнче те пӗр майлӑ. Пӗрремӗшӗнче те таль пуҫтаратпӑр, таран уже ҫав пек пысӑк мӗн пулать рама. Ӗҫӗ хӑнӑхнӑ, мана питӗ килӗшет кунта ӗҫлеме, ытла та йывӑрах мар. Йывӑр тиевлӗ вакунсем кӑларакан заводсем Раҫҫейре нумай мар. Вӗсенчен пӗри шӑпах Канашра вырнаҫнӑ. Ку хулан аталанӑвне пысӑк тӳпе хывать. Предприяти самана таппипе тан пырать. Кунта ӗҫе цифра хатӗрсем кӗртесси анлӑ сарӑлса пырать. Цифра енӗпе вагонсене тишкерсе вӗсен пурнӑҫ ҫулне пӗтӗмӗшле тӗпчесе тӑма пулать. Ку ӗнтӗ детальсене хатӗрленинчен пуҫласа вагона пӗтӗмӗшле утилизаци тунӑ таранччен. Ҫакӑн пек ӗҫе йӗркелени ку чӑн малтанах вагонсен шай пахалӑхне самаях ҫӳлти шая хӑпартма пырать. Унсӑр пуҫне тӗрлӗрен контрафакт енӗпе ӗҫлекен предприятисене ҫак ӗҫрен сирме май парать. Цифра хатӗрӗсем кӗртни чукун ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑха та ӳстерет. Завод ҫӗнӗ продукци кӑларни ҫынсене ӗҫ вырӑнӗсемпе тата пысӑк шалупа тивӗҫтермелле, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Канаш хулин социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвне ятарлӑ ларура тишкерчӗҫ. Иртнӗ ҫулта Канаш хулинче чылай ӗҫ пурнӑҫланӑ. Сӑмахран, каяш купине рекультивациленӗ. Ӑна «Экологи наци проект» шайӗнче пурнӑҫланӑ. 87 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Хула тавралӑхне хӑтлӑх кӗртесси те тимлӗхре. Кунта 12 ҫул проект пурнӑҫланать. Хулари культура керменӗн ҫумӗнчи парка питӗ юсама пуҫларӗҫ. Ӑна мӗнпур хула кашни кунах пӑхса, фотосем ӳкерсе, хӑйсен инстаграмӗсем ҫине тӑратса хула халӑхӗ питӗ хастар хутшӑнчӗ. Пурте хӑйсен чӗрипелен ыратрӗҫ. Мӗнле пулать-ха пирӗн хула, хулари парк тесе. Ҫитӗнӳсем пур паллах, ҫапах та ӗҫлемелли те сахал мар. Чи пӗлтерӗшли – вырӑнти влаҫ органӗсен, кунта пурӑнакансен пуҫаруллӑрах пулмалла, терӗ республика ертӳҫи. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.